สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. G'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui lawˬ daꞈ haˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ bon te leh le, a ciˉ ka feu laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e ve le. Kaˇ daꞈ a laˇ le. Kaˇ daꞈ a laˇ, mawˬ daꞈ a laˇ le, cehˬ daꞈ a laˇ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le gawˬ lehˬ chehˇ sha jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ le, yehˬ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh le, g'a hpaw chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ hpehꞈ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o le, na e ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ aˬ hpeuˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htuꞈ leh le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ chehˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ mehˍ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ naˉ le. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o le taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le. Chi teˇ hkui Facebook fan page le Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o, 300 leh 45 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Le zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ la awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ Htaꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ awˬ teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ awˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh le g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ g'a กดถูกใจ กดติดตาม heꞈ ve law k'o le, g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh le, YouTube hpawˇ channel hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve YouTube hpawˇ kaꞈ le, g'a ga กดติดตาม le กด subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ nyi lehˬ suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ le, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ, htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chaw le pa tehˇ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ taˍ leh le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˇ aˉ leh le nuˇ awˬ Vietnam awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ meuˆ loꞈ e leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ meuˆ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ lehˬ le พายุโซนร้อนชะบา meh ve ceˇ mehˍ le. ชะบา meh ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ hk'a caweh heuˆ la hehˇ a law mehˍ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ hk'e te leh shawˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heꞈ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve k'awꞈ peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Laˇ mvuhˇmiˬ, Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ meuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o Laˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ leh Maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ nyi ve law k'o lehˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ beh huˆ a law mehˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 70% cawˬ taˍ ve law mehˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh huˆ taˍ ve law. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ le maˇ awˬ ve 60% taˍ leh 70% yoˬ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70% beh huˆ taˍ ve law. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ a law le teˇ ha ve aꞈ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ beh huˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'a gaˬ le laiˉ kaꞈ laiˉ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนชะบา htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le laiˉ จังหวัด laiˉ อำเภอ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ ve law. Hk'e k'o, awˉ lawˉ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo taˍ shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyiˇ nyi nyiˇ haˉ gaˬ awˬ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Hk'e te leh cuˇ awˬ hk'aw hk'oˆ taˆ e kuiˬ le ดอยม่อนล้าน k'oˆ ve le cuˇ awˬ อำเภอพร้าว teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le miˬ paˆ ve law mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ le miˬ guiˬ yawˆ ceh laˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paiˍ ve ceˇ, aˬ miˍ kaꞈ suh ve law le laiˉ kaꞈ awˬ te awˬ hk'aw lo le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ miˬ paˆ keu miˬ guiˬ yawˆ ceh la ve le. Hk'e te leh mvuhˇ paoˍ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ sheh kaꞈ saˍ laꞈ maˍ kuˆ video le Facebook hpawˇ htawꞈ leh feu laˇ ve le. Yawˇ hui hk'aˆ hk'aw kaꞈ le miˬ tawˆ pui awˬ hawˉ yehˬ te chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh miˬ guiˬ yawˆ a laˇ ve law ceˇ, miˬ guiˬ yawˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw miˬ paˆ ce la leh, haˉ pui suhˍ lonˉ kaꞈ le ce la leh yaꞈ tiˍ ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ ve lehˬ le chaw aꞈ maˇ heuˆ la k'oˆ ve yoˬ le. Chaw aꞈ maˇ heuˆ leh maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw awˬ bon daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ lehˬ le miˬ paˆ ce leh haˉ pui suhˍ lonˉ ce la ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law mehˍ le. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, g'a nyi ve yoˬ le. Miˬ paˆ ve miˬ guiˬ yawˆ ce la ve le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ awˬ ve le miˬ haˍ kuiˬ awˬ le tcuhˍ hkuiˇ duˇ tawˍ a le yehˬ te chehˇ a ve k'oˆ ma le tcuhˍ hkuiˇ duˇ tawˍ a leh le. Hk'e k'o miˬ tawˆ pui cawˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ hk'aw awˬ shaˍ nehˆ a laˇ k'o le, miˬ tawˆ pui chi le miˬ guiˬ yawˆ a laˇ k'o naˉ miˬ paˆ ce la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ te chehˇ ve tcuhˍ hkuiˇ teˇ hpaˍ leuˆ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Miˬ haˍ kuiˬ law k'o g'a jaw k'ai ve mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ miˬ haˍ kuiˬ maˇ te chehˇ k'o chehˇ kuiˬ tcuhˍ hkuiˇ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le miˬ guiˬ le maˇ g'a paˆ tuˬ naˉ le yaˇ fehꞈ k'oˆ ve le awˬ geu naˉ jaˇ ve yaˇ fehꞈ chi teˇ hpaˍ yehˬ ceˬ yehˬ na awˬ hk'a dehꞈ te aꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le miˬ guiˬ yawˆ ce la leh miˬ paˆ a laˇ k'o le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ k'ai la ve yoˬ le. Awˬ bon daꞈ a heˆ le chaw maˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw le yehˬ a ceh paˆ teꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon daꞈ sheˍ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ mvuhˇ paoˍ teˇ taw hpawˇ yoˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ miˬ paˆ keu ve le laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo law mehˍ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˉ awˬ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˆ kaꞈ kaˆ ve ceˇ, yaꞈ k'aw kaꞈ liˇ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te leh geh taˆ geh yaꞈ naˉ ve htaꞈ pa taw le ดอยอินทนนท์ hpawˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o moˍ fiˆ ve le hk'aw mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw kaˆ kaꞈ kaˆ a ceˇ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ceˇ haiˇ hpawˇ nyi k'ai shaˍ le. Ceˇ haiˇ te aˉ leh พะเยา แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'ai le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ a lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le nawˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le บ้านวังวิทยา le บ้านวังผา le อำเภอป่าแดด ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la le iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ kaꞈ lonˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh chi teˇ hkui le อำเภอป่าแดด le จังหวัดเชียงราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le hk'e te leh le ceˇ haiˇ ceˇ maˬ yaꞈ k'aw le bon yehˬ le คริสตจักร ตำบลป่างิ้ว g'uˇ suhˍ hpawˇ ceˇ le bon yehˬ g'uˇ suhˍ nawˉ ป่างิ้ว le อำเภอ venˇ paˍ paoˇ ceˇ haiˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ceˇ haiˇ ceˇ maˬ yaꞈ k'aw yehˇ ve le nawˉ venˇ paˍ paoˇ teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le yaꞈ k'aw nawˉ teˇ caˆ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนชบา chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a caweh heuˆ la jaˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la jaˇ ve htaꞈ pa taw le coˬ le chiˇ ve ceˇ k'oˆ ma choˬ pawˆ oˇ pawˆ k'ai maˇ gaˬ ve le chi teˇ hkui yaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw ceˇ maˬ te leh le แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'ai ve kaˇ yaꞈ k'aw cuˬ tcuhˉ ve le iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le coˬ kaꞈ lonˉ chiˆ e ve naˉ cuˬ paˆ e ve le, cuˬ chiˆ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, mehˬ haw sawˉ le ceˇ maˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ teˇ nyi nyi hk'e le, g'a gu hehˉ ceˇ le chi teˇ hkui le, cuˬ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve awˬ te lehˬ le, mehˬ haw sawˉ le awˬ pa taw hpaˍ pawˬ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ le iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve naˉ le, cuˬ hteh ve le, cuˬ chiˆ e ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le paw hpaw mehˬ haw sawˉ hpawˇ kaꞈ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, aˉ hkeh caˆ g'awˬ leh choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ g'awˬ pui piˇ chehˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ yaꞈ la ve law k'o, kawˆ lawꞈ lawꞈ te leh le kawˆ jaˇ le nyiˇ ehˍ nehˆ le mehˬ haw sawˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ teˇ nyi nyi hk'e g'a yehˇ hehˉ ceˇ le. Ceˇ maˬ te leh mehˬ haw sawˉ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw le mvuhˇ, mehˬ haw sawˉ hpawˇ le hpaˍ pawˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, cuˬ chiˆ e ve naˉ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve le hk'e k'o k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ ceˇ maˬ laˬ maˇ gaˬ naˉ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ceˇ maˬ chaw kaꞈ mehˬ haw sawˉ hpawˇ loꞈ e maˇ gaˬ le, kaˇ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ k'aw cuˬ caˇ ve iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu leh le cuˬ chiˆ e ve naˉ k'ai maˇ gaˬ ve le, kaˇ lehˬ k'ai maˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ mvuhˇ mehˬ haw sawˉ hpawˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จังหวัดพะเยา le อำเภอดอกคำใต้ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ le awˇ ta boˇ 17 hk'aˆ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Chaw laiˉ g'aˇ k'o zuhꞈ kuiˬ ca maˇ g'a le chi teˇ hkui le. Yehˬ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh mawˇ g'a chiˇ hpaw chehˇ ve le. A lo le hpehꞈ a jaˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ve chi le iˉ kaˆ chaw loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˬ hk'aw k'a hk'aw yehˇ hkui, mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ chaw paˆ peu eˬ ve mehˍ le, luˬ peu eˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui le chi teˇ ceuˬ lehˬ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a law na ve yoˬ le. Liꞈ sa taˇ g'a g'aꞈ yuˬ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh nyiˇ sehˆ nyi kaꞈ hk'e te laˬ deu leh maˇ puiˉ a laˇ k'o le, neˇ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw le mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ g'a tcuh teh ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la laˇ k'o, chiˇ hpaw maˇ taˇ e k'o le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai la ve yoˬ le. Neˇ hui ve mawˇ teˇ hpaˍ luˬ e la ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpaˍ yaˇ hpawˇ le อำเภอดอกคำใต้ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve awˇ ta boˇ 17 hk'aˆ ceˇ mehˍ le จังหวัดพะเยา hpawˇ naˉ le. Chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le จังหวัดพะเยา naˉ le อำเภอภูกามยาว ceˇ mehˍ le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Oˇ le laiˉ hpawˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ chehˇ law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนชบา chi ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ sheˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนชบา chi le g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Le g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo, hk'awꞈ hk'awꞈ gu a laˇ ve le, iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ vaꞈ k'oˆ piˇ a shaˍ le yaˇ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ a lo g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le, maˇ laˬ k'o maˇ laˬ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le, a lo chi kaꞈ te maˇ g'a le teˇ chi kaꞈ hk'e te le naˍ le. Yaꞈ iˉ kaˆ yuˬ va k'oˆ piˇ a dawˇ leh le. Tawˇ yaw jaˇ e k'o hk'awꞈ hk'aw guˇ ve law mehˍ le. Hk'awꞈ hk'aw guˇ ve le. Yaꞈ teˇ peuˬ iˉ kaˆ yuˬ va k'oˆ piˇ a shaˍ le. Le. Le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui chi teˇ hkui le liꞈ sa taˇ teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn cawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ ngaˬ yaˇ iˉ kaˆ, iˉ kaˆ tcuhˉ yuˬ e laˇ, iˉ kaˆ maˇ gawˬ gawˬ ve mawˇ gu tcuhˉ pawˍ iˉ kaˆ hk'oˆ te aˉ ve mawˇ iˉ kaˆ ca yuˬ laˇ teˇ kawˇ, iˉ kaˆ ca yuˬ laˇ iˉ kaˆ teˇ kawˇ htawꞈ. Haˉ te mehˍ awˬ iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ e. Le, iˉ kaˆ meuꞈ a laˇ maˇ hpehꞈ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le daꞈ ve sa taˇ teˇ lawn cawˬ law le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ la ve ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ le, k'o naˍ maˇ diesel toˉ k'o maˇ yawˇ law le. 35 baꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ. Hk'e te leh le naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ leh naˍ maˇ เบนซิน teˇ moˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 40 sa taˇ taˍ leh 60 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le shawˉ pawˍ law k'o le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E85 law k'o, 40 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e te leh naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E20 law k'o le 60 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh แก๊สโซฮอล์ 95 le 60 sa taˇ yawˇ ve ceˇ. แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ le 60 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Le 60 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˇ le อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo ve naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve naˉ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o naˍ maˇ E85 law k'o le teˇ liˇ ve a 37 baꞈ 84 sa taˇ le. Yaꞈ nyi awˬ 38 baꞈ hpaˆ mehˍ le shawˉ pawˍ 40 sa taˇ yawˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E20 kaꞈ le 60 sa taˇ yawˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 44 baꞈ 14 sa taˇ ceˇ mehˍ le. แก๊สโซฮอล์ 95 kaꞈ le 45 baꞈ 25 sa taˇ ceˇ le. Leh le แก๊สโซฮอล์ 91 kaꞈ le 48 baꞈ, 44 baꞈ 98 sa taˇ ceˇ mehˍ le chaw. Shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˆ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve naˉ le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve ceˇ le chi kaꞈ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ le dawˇ haˍ chehˇ ve a maˇ a maˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve teˇ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haˍ chehˇ ve le. Dawˇ haˍ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ a ciˉ naˍ maˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, a ciˉ ha lehˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ k'ai ve yoˬ. A maˇ te le k'oˆ k'o le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ laiˉ ceuˬ te tawˆ la kuiˬ awˬ kaꞈ le naˍ maˇ yehˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ g'a yehˇ ve le hk'e k'o, naˍ maˇ hk'aˆ laˇ k'o le awˬ puiˇ maˇ ve naˉ hk'e k'o, hawˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ taˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ maˇ leh awˬ hpfuhˇ yaꞈ laˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yaꞈ la ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ mehˍ le. Le awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la ve le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ taˇ kuiˬ aˉ heꞈ le shawˉ awˬ htaˇ e ca kuiˬ mehˍ le shawˉ awˬ htaˇ e le. Awˬ lawn k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ yaꞈ heꞈ le shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˆ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ. Le a lo yaˇ chi kaꞈ iˉ kaˆ haˉ yuˬ vaˇ k'oˆ piˇ maˇ yuˬ laˇ mawˬ le awˬ e hk'awꞈ hk'aw guˇ jaˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ ve kaꞈ le, le laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˉ hpaˇ le nawˉ hpaˇ le mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le nawˉ hpawˇ yaꞈ k'aw kaꞈ miˬ paˆ keu ve k'oˆ mawˬ le ceˇ. Nawˉ hpaˇ naˉ le โครงการคนละครึ่ง hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ le ceˇ maˇ k'oˆ mawˬ sheˍ mehˍ le laiˉ nyi gaˬ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le ceˇ maˬ kaꞈ. Aˉ nyi yaꞈ nyi le shawˉ pawˍ kaꞈ cawˬ heꞈ ceˇ hpaꞈ nyi kaꞈ cawˬ heꞈ ceˇ le mvuhˇ yeˬ le. Le nawˉ hkiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ chaˇ ba chi lehˬ le teˇ hpawˇ le le ca k'ai peuˬ ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ le teˇ hpawˇ le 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 k'ai peuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ha lehˬ kuiˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o le, te taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ la laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la ve law k'o naˉ le, te taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ daꞈ la maˇ g'a le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la, iˉ kaˆ maˇ cawˬ law k'o le daꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ e haˆ te yuˬ vaˇ k'oˆ piˇ a ma te hk'e taw naˇ ve. เป็นข่าวว่าน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอุ่น Teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ kaꞈ a lo tawˇ tcuh ve le, haˆ maˇ k'ai le. A lo tawˇ yaw jaˇ k'o, hk'awꞈ hk'aw guˇ ve law mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, kaꞈ kaꞈ dawˬ a leh naꞈ uˉ kaꞈ te k'ai ve yoˬ le, sa taˇ g'aw kaꞈ hk'awꞈ hk'aw guˇ ve le, iˉ kaˆ muiˬ a laˇ ve naˉ le, iˉ kaˆ muiˬ a laˇ-oˬ, nyi ma kaꞈ haw a laˇ-oˬ mehˍ le. Le, e k'o, โครงการคนละครึ่ง le, maˇ taˍ heꞈ mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le โครงการเราเที่ยวด้วยกัน k'oˆ ve teˇ geh suhˍ daꞈ leh guˇ toˇ e ve chaw le, peuˬ laˇ ve teˇ ha pa nyiˇ chi suhˍ nyi htaˇ le, ลงทะเบียน tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui guˇ toˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน k'ai, ลงทะเบียน hpehꞈ-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ kanˉ kaꞈ laiˉ nyi jehˇ ve htaꞈ pa taw le, โครงการ le เราเที่ยวด้วยกัน k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca guˇ toˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haˉ kuiˬ โรงแรม hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ, loꞈ meh hpfuhˇ, te leh le vuiˬ caˇ tuˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a ga tawˆ la ve law mehˍ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ guˇ toˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi พิเศษ le laiˉ nyi cawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ hk'aˇ gu leh ca guˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ ลงทะเบียน leh yehˇ hpehꞈ ve le โครงการเราเที่ยวด้วยกัน k'oˆ ve a shaꞈ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการเราเที่ยวด้วยกัน k'oˆ ve le teˇ geh suhˍ daꞈ leh guˇ toˇ a veuˬ ceˇ le. Le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ kaꞈ laiˉ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, a naˍ โควิด tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi le suhˍ ha pa July ha pa law k'o, a naˍ โควิด chi lehˬ le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve a naˍ tehꞈ k'oˆ leh shawˍ loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. โรคประจำถิ่น hpehꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ประกาศ maˇ hpehꞈ ceˇ teˇ yanˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ le teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le naˬ jaˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw kanˉ hk'a gu a ve hk'a suh le, a naˍ โควิด chi lehˬ le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve a naˍ shawˍ loꞈ e maˇ hpehꞈ heꞈ ceˇ le. Naˬ ve chaw kaꞈ maˇ chehˇ heꞈ ceˇ le. Peuˬ laˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ chi shehˆ nyi hkawꞈ ha pa htaˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh ve naˆ kaꞈ อนามัย keu ve chi lehˬ le, keu gaˇ maˇ keu gaˇ kaꞈ a shu yawˇ a loˍ aꞈ yoˬ le. Keu gaˇ k'o keu, maˇ keu gaˇ k'o taˇ keu k'oˆ leh le, chi hk'e te ประกาศ a laˇ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw yaˇ kaꞈ nyi ma uiˍ a laˇ ve naˉ le, nyi ma uiˍ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ a laˇ ve ceˇ le. Maˇ taˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด chi kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve a naˍ awˬ hk'aw lo shawˍ loꞈ e maˇ hpehꞈ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a faˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด สายพันธุ์ BA4 BA5 kaꞈ le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yaꞈ tawˆ leh, k'awꞈ yaꞈ tawˆ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, naˆ kaꞈ อนามัย k'oˆ ve naˉ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi teˇ k'o, keu gaˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le, maˇ keu gaˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ, a shu yawˇ a loˍ aꞈ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด lehˬ le neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve a naˍ awˬ hk'aw lo shawˍ loꞈ e maˇ hpehꞈ heꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, naˬ ve chaw le maˇ la leh suh ve chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ heˆ mehˍ le. A naˍ โควิด chi maˇ mehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ zuhˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ shu g'aw leh le maˇ paoˉ laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ โควิด maˇ cawˬ dawˇ ve yoˬ le, cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ naˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le, teˇ naˍ k'o na e la ve yoˬ le โควิด chi kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ โควิด lehˬ maˇ naˍ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ suꞈ shaꞈ jaˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ oˬ le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le guiˇ kuiˬ awˬ ti laiˉ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hoˆ baˬ ve kaꞈ chi teˇ hkui hpaw laˇ oˬ mehˍ le. Le shu mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ mawˇ hawˇ g'a ve naˉ le, mawˇ hawˇ g'a ve haˉ kuiˬ โรงแรม hkehˉ chaw haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ le, hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ ve le. Chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ a ciˉ lehˬ hkehˇ la oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mawˇ hawˇ maˇ g'a ceˇ le. A ma te mawˇ hawˇ maˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, vuiˬ caˇ tuˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve le. Le mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ leh g'aˇ hpfuhˇ awˬ piˍ hk'aˇ chehˇ a, yaꞈ hk'aˇ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o hpu teˇ ha ve chaw vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo kaꞈ vuiˬ maˇ g'a oˬ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o yaꞈ nyi รัฐบาล kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve mawˇ awˬ hpfuhˇ le, 50 yaꞈ hpaˆ awˬ hpfuhˇ chi le สินค้าควบคุม k'oˆ ve naˉ le, รัฐบาล awˬ hpfuhˇ htaꞈ nyiˉ te taˍ ve k'oˆ ve le, กระทรวงพาณิชย์ yawˇ hui nyi a ve le กรมการค้าภายใน naˉ le yawˇ hui awˬ hpfuhˇ nyiˉ กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ leh awˬ le, yawˇ hui taˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ k'o taˆ maˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ hawˇ caˇ paˍ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve le, awˬ meh g'a oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ma ma g'a caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ hawˇ hk'aˆ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o le ngaˬ hui saiˍ awˬ meh awˬ ha htawnˍ leh taˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le รัฐบาล k'oˆ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ laiˉ ceuˬ law mehˍ le awˬ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ, chi ma ma maˇ g'a taˆ k'oˆ ve naˉ le, รัฐบาล a hkawnˍ piˇ laˇ leh taˆ laˇ, taˆ tcuh ve hk'a suh ceh teˇ g'a taˆ ve k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shu daꞈ le laiˉ g'aˇ law k'o, laiˉ caˇ le yuˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ laˬ ve awˬ pui hk'aˆ k'o le haw kaꞈ g'a k'awꞈ hk'aˆ k'ai ve naˉ le. A lo chi kaꞈ ca k'oˆ maˇ peuˬ mehˍ le. K'oˆ k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ le meuˇ gaˬ htaˇ gaˬ ve chaw zuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ tawˍ caˉ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ ve, vuiˬ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ heuˆ la ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve le. G'a kaˇ ve sa taˇ hk'a suh le ce miˉ hteˆ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ, maˇ taˆ k'o maˇ hpehꞈ oˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ 5 baꞈ 6 baꞈ hawˇ chehˇ a ve awˬ 7 baꞈ le maˇ g'a hawˇ k'o, ce miˉ hteˆ le te tawˆ kuiˬ awˬ pui kaꞈ maˇ hk'awꞈ la yoˬ ceˇ. Awˬ mehꞈ taˇ k'oˆ le hk'e k'o, บริษัท laiˉ kaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui caˇ tuˬ mawˇ awˬ hpfuhˇ taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ taˍ chehˇ awˬ ve mehˍ le hk'e k'o, a lo hpehꞈ haˍ jaˇ ve leh ngaˬ hui vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ le, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o hpehꞈ haˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ law k'o maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le g'a caˇ ve le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yaꞈ te g'a ve lehˬ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ tcuh le hku hk'aw suh hk'a dehꞈ ti caˆ mehˍ le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ti caˇ g'a ve law k'o daꞈ jaˇ le. Ti mi te heh te k'o awˬ cawˬ le. Awˬ cawˬ k'o, awˬ chiˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ca caˇ puiˉ a le. Hku hk'aw nawˆ suhˍ te caˇ, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ te caˇ k'o le, g'a caˇ aw le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve chaw lehˬ le, te caˇ muiˬ caˇ ve hku ehˉ te yaˇ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a caˇ ve naˉ hk'e k'o aˉ hpiꞈ teˇ suhˍ zuhꞈ hawˉ ma teˇ taˍ htaˇ hk'a gaˬ g'a vuiˬ ve le. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, hpu g'a ve hpawˇ i a laˇ k'o lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ca g'a leh yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ leh shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ dawˇ nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ kaꞈ g'a caˇ ve le, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ le, neˇ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˇ a laˇ k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a caweh hpehꞈ haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpehꞈ haꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve law le. Chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ maˇ tiˍ a ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ baˬ peuˬ laˇ ve ceˇ, ti mi caˍ tiˍ a ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ pehˍ peuˬ laˇ ve ceˇ le. A loˬ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o laˬ jaˇ law mehˍ le. Maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o, mawˇ k'awꞈ te a ve kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ peuˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ, teˇ kaˬ le teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ law mehˍ le. Hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ yanˇ yanˇ law k'o, neˇ hui gu pa maˇ g'a le, nyi ma taˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve law k'o naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ le, loˇ e a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Neˇ hui lehˬ maˇ shawˉ meuˇ law k'o le, a naˍ loˇ e a naˍ naˉ le, loˇ e a naˍ chi kaꞈ k'oˆ k'o le, loˇ e a naˍ chi kaꞈ hpehꞈ ve maˇ chehˇ sheˍ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ to leh le maˇ shawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ htaw awˬ hk'aw lo naˉ le, loˇ e a naˍ chi kaꞈ neˇ hui lehˬ maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Tehˆ nyi hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ le. Tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ hk'e te leh tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haˆ haˆ suhˍ vaiˇ tuˬ ve kaꞈ le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ ceˇ mehˍ le, neˇ hui awˬ to le baꞈ htaw awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve naˉ le, hpu maˇ peuˬ ve le, loˇ e a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve tehˆ nyi gaˇ ve law k'o naˉ le, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ free free ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Loˇ e a naˍ chi kaꞈ le ca hpehꞈ puiˉ leh le ca g'a veu laˇ k'o haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ shiˍ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaˇ tanˇ ไวรัส cawˬ ve htaꞈ pa taw, loˇ e a naˍ cawˬ ve chaw kaꞈ le a naˍ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ le, naˆ tsuhˇ dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ k'o naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, laꞈ naw aꞈ juˆ suhˍ juˆ leh tehˆ ve kaꞈ teˇ yaꞈ tawˆ te tawˆ la chehˇ awˬ ceˇ le, 20 นาที awˬ hk'aw lo suhˍ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yaꞈ law k'o tcuhˉ g'uiˬ mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˉ g'uiˬ tehˆ ve ceˇ le, chi ve kaꞈ 20 นาที awˬ hk'aw lo suhˍ ve ceˇ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, chi ve kaꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui naˉ le, nga e leh sha leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ yawˬ ca tehˆ k'o shu seˍ la ve hkiˉ ve kawˆ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw maˇ ca tehˆ haˆ ve le. Hk'e k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yuˬ veu laˇ leh tehˆ tuˬ ve, tcuhˉ g'uiˬ tehˆ ve maˇ k'oˆ laꞈ naw meuˇ awˬ liˇ suhˍ juˆ leh tehˆ tuˬ ve, 20 นาที awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ liˇ shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ loˇ e a naˍ tehˆ nyi tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a chehˇ awˬ ceˇ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, a naˍ loˇ e a naˍ chi lehˬ le haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o le, na e vaiˇ ve naˉ teˇ yaꞈ lehˬ na kaꞈ na e vaiˇ ve le, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le maˇ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ naˉ le, maˇ g'a naˍ jaˇ le. A ma te le k'oˆ naˆ tsuhˇ haˆ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw le loˇ e a naˍ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve chaw hk'e le, le maˇ g'a naˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ maw ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ loˇ e a naˍ chi kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw le maˇ awˬ ve hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ oˇ hk'e ve dawˇ cawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ pehˉ daꞈ maˇ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Loˇ e a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo le oˇ hk'e ve hpawˇ pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ neˇ hui awˬ to htaꞈ vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ le. Neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ paˍ awˬ moˍ kaꞈ le, teˇ hk'aˇ cawˬ leh hiˍ caˇ maˇ g'a laˇ k'o le hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve แก๊ง call center chi kaꞈ le teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ veu laˇ ve law ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ te loꞈ la le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui le naˆ tsuhˇ yehˬ ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'e le k'awꞈ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh, le แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ le neˇ hui geh awˬ k'awꞈ hiꞈ caˇ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, ngaˬ lehˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ kuiˬ le a naˍ โควิด naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve mawˇ mehˍ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh awˉ lawˉ htaˇ chi hk'e te laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le te te k'o neˇ hui ve awˬ lawn le a yiˇ uiˍ ve le awˬ meh นามสกุล le paw ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh le neˇ hui ve บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ na k'ai ve ceˇ mehˍ le. สถิติ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ โทรศัพท์ te loꞈ la leh le awˬ lawn g'aꞈ na ve maˇ cawˬ ceˇ le maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si โควิด faˍ tuˬ ve vaˇ si juˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te laˬ leh nawˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve g'aꞈ na la ve k'oˆ leh le nawˬ hui geh awˬ โทรศัพท์ chi hk'e te loꞈ la law k'o le ha nyiˇ baˬ piˇ aꞈ le. แก๊ง call center hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ ve chi htaꞈ neˇ hui faˍ ve lehˬ nga e jaˇ le. Maˇ yuˬ g'a ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi hk'e teˇ hpaˍ te laˬ k'o nyiˇ baˬ piˇ aꞈ k'o peu eˬ ve le. Maˇ nyiˇ baˬ le nawˬ na k'ai na laˬ la k'o le shu k'oˆ shu biˬ shu hu a laˇ k'o le maˇ yonˍ dawˇ a kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o maˇ nawˇ k'o yonˍ k'ai la ve le. Maˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ g'a k'oˆ cawˇ e la ve, maˇ hto cawˇ kaꞈ g'a hto cawˇ e la ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw แก๊ง call center hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ ve chi ve htaꞈ faˍ ve daꞈ jaˇ ve lehˬ le โทรศัพท์ te loꞈ la k'o nyiˇ baˬ piˇ aꞈ le, nyiˇ baˬ piˇ aꞈ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve law k'o lehˬ shu biˬ hkawˇ nawˬ hui na law k'o awˬ leh meuˇ le awˬ leh meuˇ le shu biˬ lehꞈ k'ai la ve, shu hiꞈ lehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ ve awˬ moˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ chi kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ hk'aˇ te leh le teˇ hk'aˇ hiꞈ caˇ maˇ g'a k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ veu laˇ leh te laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ geh awˬ kaꞈ te laˬ hk'e jaˇ le. Nyiˇ baˬ piˇ a ve le, suhˉ teˇ nyi kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ kaꞈ te laˬ ve teˇ nyi teˇ kaꞈ le. Nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi le กสทช. geh awˬ te laˬ ve mehˍ. Nawˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi le shu aꞈ รบกวน ve law, nawˬ ve awˬ meh yehˇ a ve chi le hkawˇ hpiˆ chi hk'e cawˬ ve law, nawˬ awˬ lawn chi na gaˇ ve law k'o, naˍ baꞈ k'aw htaꞈ nyiˇ leh awˬ lawn na hpehꞈ a k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ k'oˆ loꞈ la ve le. Ngaˬ kaꞈ na nyi ve teˇ hkui hkui le, laiˉ pawˆ te laˬ leh ngaˬ kaꞈ nyiˇ baˬ nyiˇ baˬ piˇ a ve le. G'aꞈ mi a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ สติ te mehˍ le, hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ le, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cawˬ laˬ ve le. Teˇ paˉ awˬ cawˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'aꞈ mi a laˇ k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui แก๊ง call center awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ te loꞈ la ve chaw, naˆ tsuhˇ vaˆ si โควิด juˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve mawˇ mehˍ, เจ้าหน้าที่ mehˍ, naˆ tsuhˇ vaˆ si โควิด le vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn g'aꞈ na la ve k'oˆ leh le te laˬ ve ceˇ le. สติ te mehˍ le, chi hk'e te laˬ ve law k'o nyiˇ baˬ piˇ a le, taˇ hto piˇ le, taˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ le. Maˇ heˆ law k'o, aˬ teˇ hkui yoˬ hehˉ dawˇ k'o g'a k'oˆ hk'awꞈ piˇ sheˍ k'o le, maˇ k'oˆ cawˇ kaꞈ g'a k'oˆ cawˇ k'o le, g'a k'oˆ keu k'ai sheˍ awˬ lawn k'o le, luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ laˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hiꞈ lehꞈ hiꞈ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ hk'aˇ te leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ le cawˬ laˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh kaꞈ le chi teˇ hkui le, เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า tehꞈ k'oˆ leh le aˉ hk'aw k'awꞈ laˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ ca g'awˆ la ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ ti awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ le, neˇ hui yehˬ awˬ laˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ ca g'awˆ la ve maˇ cawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ hpfuhˇ liꞈ ma aˉ hk'aw ca suˍ la ve ceh tiˉ ceˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a ca keu ve le. Aˉ hk'aw aˉ k'aꞈ awˬ hk'a gaˬ ca g'awˆ la ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ hui yehˬ g'uˇ suhˍ laˬ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ pawˆ tiˉ ca g'awˆ la ve k'oˆ ve chaw le, hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Le กรมไฟฟ้า hpawˇ การไฟฟ้า hpawˇ le, พนักงาน teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ yehˬ g'uˇ suhˍ yehˬ miˉ htawˆ leh ca g'awˆ toˇ ve นโยบาย maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le, maˇ cawˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o shu yonˍ tuˬ le, เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ การไฟฟ้า awˬ hk'aw te chehˇ ve k'oˆ leh baꞈ kaꞈ awˬ pawˆ te leh maˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ hk'e te hiˍ caˇ ve law ceˇ le. Hk'a dehꞈ สติ te ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ yanˇ law k'o le aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ ve mehˍ, nawˬ ve yehˬ hk'aw ve aˬ miˍ มิเตอร์ไฟฟ้า g'a pa ve law le. Chi teˇ hpaˍ g'a pa ve law, awˬ hpfuhˇ chi hk'e chi hk'e peuˬ ve k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ ca te loꞈ la ve law ceˇ, maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. กรมไฟฟ้า hpawˇ chi hk'e aˬ miˍ มิเตอร์ไฟฟ้า ca pa toˇ ve hpu g'awˆ toˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Nawˬ hui leh pa gaˇ ve law k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui กรมไฟฟ้า le awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Aˉ hk'aw เจ้าหน้าที่ พนักงาน te leh aˉ hk'aw laˬ leh chi hk'e ca te la ve le การไฟฟ้า hpawˇ yawˇ hui kanˉ te paˍ htaꞈ hk'e maˇ tcuh ceˇ le, maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui yehˬ awˬ leh chi hk'e te laˬ ve law k'o le, haˆ taˍ laˇ ceˇ mehˍ le. การไฟฟ้า hpawˇ ve 1301130 chi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ le, hto na nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ le teˇ hk'aˇ cawˬ maˇ g'a k'o teˇ hk'aˇ cawˬ ve, yawˇ hui chaw kanˉ maˇ te caˇ-o ve k'oˆ ma le. Shu geh awˬ hiˍ caˇ ve chi lehˬ yawˇ hui ve kanˉ te shawˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ le maˇ g'a shu k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ โทรศัพท์ te laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ geh awˬ mawꞈ htawꞈ tcuhˉ leh อุบัติเหตุ hpehꞈ leh le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zaˍ ve bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le โทรศัพท์ te laˇ ve le. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le bon g'a ga lawˬ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ ha leh sehˆ g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1600 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve comment laˇ taˍ ve htaꞈ le teˇ geh nyi leh le teˇ geh g'aw leh teˇ geh naˍ k'ai shaˍ maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha le nyi ma suhˍ awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ lawˬ le. Muiˬ keu suhˍ ehˉ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˆ hawˉ shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Teˇ nyiˇ nyi laˬ jaˇ tuˬ heˆ ceˇ mehˍ le mehˆ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui kaꞈ hpawnˬ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve bon ne daˇ hpu siˍ maˇ k'oˆ le na bon law kaw le USA YouTube Laˇ huˍ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le me kaꞈ le, caˬ heh kaꞈ, conference kaꞈ, nawˉ niˆ kaꞈ le, prem ciꞈ kaꞈ le, na laˇ kaꞈ le, ARWU kaꞈ laꞈ naw peuˬ feu laˇ law le. Nawˉ hpaw daw k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, hoꞈ hkiˬ le maiˍ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Cawehˬ le, XX kaꞈ le, su na e kaꞈ le, laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Muiˬ keu suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha, nyi ma suhˍ awˬ ha suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ awˬ lawn k'o heh hk'aw k'awꞈ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ le, laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ uiˍ jaˇ-oˬ hehˉ le, teˇ suhˉ gaˬ-oˬ leh le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laˇ yaˇ suhˍ lehꞈ laˇ mehˍ le. Caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon ve iˉ shiˍ hku hk'aw le, caˬ hk'awꞈ laˇ yaˇ suhˍ nawꞈ jaˇ lawˬ le. Ca guiˇ la ca lehꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve FC Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.